Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na deuh nyang su? Deuh, Yang Mulia. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oke. Inspirasi nibak malam nyoe, nyang mandum bak rum nyoe, nyoe na kata-kata lôn teuk, berarti nyang salah ataupun kekurangan teuk, steril. Keu Bang Fadlun, lakèe meu'ah, nyoe na keusilapan teuk, sharing bacut. Lanjut, Bang Fadlun. Oke. Setiap inspirasi dan narasi Bang Fadlun, ya. Ureueng Aceh nyoe memang haus kekuasaan, memang kiban teupeugah aju pingin sekali untuk memerdeka diri sendiri. Ya, nyan saboh peurkataan Bang Fadlun. Oke. Jinoe Bang Fadlun, di Aceh na saboh sapa teuk panyöt rungkeng nyang hu, hai ulama-ulama. Berarti istilah jih nyang peureulèe teupeue, doa-doa ulama-ulama dan gurèe-gurèe nyang göt, nyang jroh, kan. Adak meujeuet, kan, tapeusaboh droe, tapeubibeuet nibak cara untuk tacok Aceh nyoe beumeurdeka, bèk bak jaroe sipa Jawa. Ya, jadi ibarat untuk geumeuduek-duek, peuté-peuté teungku-teungku, gurèe-gurèe di luwa geumeusaboh droe. Bèklah secara logik tapike untuk geupeukabè. Ya, ya. Jadi, meunyoe ureueng-ureueng droe di luwa lagèe Nasir Usman, jadi kiban hanjeuet geuwoe keunoe Aceh, kiban cara beujeuet lah geupeugöt inspirasi kiban cara tameuduek-duek na ataupun di luwa. Jadi, bèklah ureueng Aceh nyoe deungon peurkataan istilah jih mengharapkan, istilah jih bèklah meupayeue-payeue berlarut-larut. Jadi, beuna saboh jawaban. Jadi, untuk narasi inspirasi tabercakap di arus media mungkin han meujak buet. Jadi, kiban cara beunalah wadah-wadah jih untuk Aceh meumerdeka. Jadi, setiap perjalanan nyoe beunalah geudukung-dukung ulama-ulama. Nah, karena peue ulama-ulama nyoe na saboh sidroe sapat teuk di bumoe Aceh nyoe. Mungkin ureueng Aceh akan geudeungoe kata-kata ulama-ulama inspirasi. Meunan bacut, Bang Fadlun, dari lôn untuk lôn lanjutkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Göt, lôn tanggapi bacut jeuet Teungku Besar Ulama. Siap, siap, siap. Lôn tanggapi bacut, ha. Nyan secara tidak tanpa sadari nyan berarti droen ka neubahas tentang teknis, ha. Mungkin nyan na tasuarakan Teungku Besar Ulama, mungkin droeneuh mantong nyang gohlom trok, gohlom neurumpok ata nyan, ha. Nah, hai nyoe lôn lakèe meu'ah. Tapi hanjeuet lôn peugah kiban cerah inoe, ha. Nya, ata nyan. Silapeh meunan lé lôn peugah Teungku Besar Ulama. Balon kadang na leubeh terang bah geupeugah keudroe lé Teungku Agam kan, supaya leubeh jelas. Bèk keusan nyoe meunoe keusan lôn peumeuho arah droe peugah. Keusan jih kan ureueng peugah peujuangan nyoe hana dukungan ulama, hana geudukung lé ulama. Bèk meunan nyoe, nyan ka pesimis that droeneuh. Ka meunganggap ureueng-ureueng nyang peujak-peujak merdeka-merdeka nyan ka meukaleng ulama, teutap peugah santri-santri Pancasila. Kan peugah lé keu ulama, kan peugah lé ureueng kheun keu ulama. Ci saréng bupah lé bahasa. Meunyoe memang droeneuh beutôi-beutôi neuikuti peusan ulama. Nyan ka palak deuh. Jadi ketika bèk neuhuköm secara, ha, bèk that neumeuhuköm, ha. Ureueng droen galak that neuhuköm nahkumu bidhawahir sagai. Secara lahé dok neuhuköm. Tapi pada dasar jih bak até ureueng nyang, bak até ureueng peugah lagèe kamoe-kamoe nyang peugah nyan, oke, meuhuköm dan lagèe nyan hana meupakat ngon ulama, hana meupeujak ngon ulama, hana meuikot ulama. Meuikot Teungku. Tanyoe bansa Aceh cinta deungon ulama. Uroe nyoe meunyoe na ureueng nyang kheun ulama, ureueng nyan phon tateun. Tapi tanyoe hana takheun keu ulama beuneuteupeu. Bahkan uroe nyoe nyang jeuet keu propaganda ipeulahé lom lé awaknyan beuneuteupeu lé awak-awak teuma-teuma leumo Jawa nyan. Ipeulahé lom, ipadu domba ulama, tapi hana takheun tanyoe. Gét tatundok tatikui rugoe-rugoe mukreh nan. Bak bunoe-bunoe. Ha? Nyoe lagèe ma, Teungku Ustaz Ulama, ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeuet. Jeuet, bacut, Teungku Hos. Maksud jih bunoe, tanyoe bèk, istilah jih bèk fanatik. Tanyoe kon ta-framing, istilah jih kon tapeusalah ulama. Maksud jih kon meunan. Cuma istilah jih, ureueng Aceh nyoe mengharapkan istilah jih beuna lah narasi-narasi untuk dipeudebat di luwa, meunan bacut Hos. Kon maksud jih teuk ta-framing. Bunoe nyang na peugah, man sejauh nyoe neukalon narasi tanyoe hana tarek ajak ulama. Ya, mungkin neugaris bawahi mantong bacut lôn peugah beuh. Meunoe neugaris bawahi lé bacut lôn peugah. Nyan sistem ketika bèk jroh peugah pemilu kada. Nyan na beusalahan ngon ata ajaran daripada gurèe-gurèe cara peureulèe pemimpin. Meunurot droe teupeue, droe sabab peusan ulama. Ya, ya, ya. Kon maksud jih meunoe. Kon na beutôi. Kon neujaweueb ilèe na beutôi. Ya, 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 nyang salah, nyang salah karena peue? Salah untuk geujak. Titik, dah selesai. Nyang salah, salah. Ha, salah, nyang salah, salah. Ke mana? Nyan ka titik, beutôi, ya. Ka beutôi. Ya, siap. Nyan ka gèt, nyan lagèe nyan. Karena ya, itu hana ambil hati. Dia di bawah urut kada dua pernah. Hana ambil hati. Cuma yang wajar-wajar mantong kan. Cuma dia kan dah framing tu, seolah-olah ulama nyoe hana gèt. Hanya siapa hanjeuet. Bahan ureueng peugah mantong beungèh. Meunoe maka jih disikapi jih, meunoe cara jih disikapi. Ureueng nyoe, ulama nyoe kon bukan nggak tahu dan kon salah, hana salah. Tapi mereka dipaksa untuk mengikuti keadaan nyoe, itipèe lé ureueng tanyoe sendiri yang menginginkan segelintir jabatan. Dan hana peunoh, lôn yakin, beuna yakin, bèk ragu keu ulama tanyoe. Dan keu bansa nyoe bèk ragu, sidikit lam até mantong na untuk seumiké keu Aceh nyang gèt. Nyan mantong buah simalakama nyan. Ureueng geutanyoe jinoe bansa Aceh, teumasuk ulama tanyoe, ka dijadikan propaganda nyan untuk dipupok tanyoe sabe keudroe-droe teuh. Uroe nyoe hadir tanyoe sebenarnya tapeuingat. Beuneuteupeu. Tanyoe kan dipeugah nyan ipeuhadir lom awak salek-salek buta nyan. Beuneuteupeu keupeue ipeuhadir salek-salek buta. Ipeulalè teuk. Nyan ipeulalè ju keunan nyang nanggroe ipeuanco ju lé ureueng. Mana gèt? Lagèe nyan. Dudoe ujong buet dipeugah droe ka jeuet keu Tuhan. Na gèt lagèe nyan. Aci lé pike keu nanggroe. Meunan lé balon. Silakan nyang Terima kasih. Salam. Balon lagèe nyan, tôp mic lé Teungku Jalaluddin, bak geujaweueb lé Teungku Agam lé, tanyong pertanyaan Teungku Agam, tôp mic lé. Itu watèe trok jatah baru makan itu. Silakan Yang Mulia. Gèt, alhamdulillah, kru seumangat. Tanyoe kan meunoe, hai nyang geutanyong lé peusan ulama. Tanyoe kan harôh tajeulahkan lé lagèe ceurita ureueng ék moto. Moto peue dai, hai hon meujak nyan. Nyoe contoh miseue lôn bi peugöt saboh analogi lah. Meujak Medan. Meujak Medan nyoe. Oh, moto peue dai. Nyoe masalah jih, meunan moto hana geuturi ureueng Aceh. Hana ku meujak Medan, barang kapeue jeuet. Kan lagèe nyan teubeutôi jih. Kan di Aceh uroe nyoe, mandum bacut-bacut ka seubut ulama, bacut-bacut ka seubut teungku. Sabab memang nyan galak Indonesia kan. Inoe kan harôh taartikan dulu peue makna ulama nyan teubeutôi jih. Soe ulama nyan? Pakriban tingkah laku ulama nyan? Bèk bacut-bacut, kareuna gobnyan na dayah geuh, na nyoe, na jih, na geuseumeubeuet. Padahai gobnyan meugeuteupeue tan masalah peujuangan, meugeuturi tan peunjajah. Hah? Soe Indonesia hana geuturi gobnyan? Pokok jih beuet ju, peureulèe nyoe lôn bi contoh lakèe ma. Ka, maka uroe nyoe harôh geujeulaskan lé Teungku Boy Indra. Sabab bèk lôn tamong lam lingkup dayah. Kareuna lôn hana that, bèk lôn jak campur urusan mandum lah, bèk lagèe Su Firaun pih lôn. Lôn sadar. Sabab walaupun bagai kiban pih lôn, lôn turi teuh ulama, teuh nyang kon ulama. Sekalipun uroe nyoe ipeugah MPU nyan ulama, karena na meutuléh ulama bak ujong, Majelis Permusyawaratan Ulama. Kiban cara MPU nyan disebut ulama, sedangkan kerja gobnyan sebagai partnership, mitra, koalisi, mitra pemerintah Indonesia. Peue jih ulama. Ketika dipoh ureueng, ketika dikoh teukue ureueng, ketika diprang bansa Aceh, lagèe prang baroesa, sigohlom dimenyerah di Helsinki. Na ipeuteupat lé awaknyan. Ketika sidroe ulama, ulama nyan meunyoe meunurot cara seumiké lôn, ureueng alim di dalam ileumèe Allah, geupeubeuet mata bansa Aceh, geujaga marwah agama, geujaga neugara Islam Aceh, hana beugeukeureuja saban ngon kafé, ngon bansa blah di laôt. Bukti ureueng jameun na indatu geutanyoe. Hah? Hantom pernah ulama geukeureuja saban ngon peunjajah Belanda. Geucok parang geupimpin prang, mandum ulama geupicrok Belanda nyan. Maka lôn peugah na lhèe boh referensi lôn kalon jameun ngon uroe nyoe. Ulama jameun, ulama nyan ureueng nyang yö keu peurintah Allah. Hana yö keu peurintah manusia. Uroe nyoe mandum hana yö keu peurintah Allah, ka meubalek. Ipeubloe nan teungku dan ulama ka yö keu peurintah Jawa. Hana ilawan lé. Barô jih geucok parang, keukiban referensi teungku-teungku nyang geudong dikeue jameun, ulama jameun. Bak geukalon Belanda nyan phon jih kafé. Hana saban agama ngon bansa Aceh. Keudua, kulét putéh. Oke? Keulhèe, bansa blah di laôt, peue urusan di Aceh. Picrok kan? Karena tanyoe nanggroe teuh, tanoh ié teuh, harta pusaka teuh, neupeue teuh. Peue urusan jih? Beudôh bansa Aceh geupimpin lé ulama picrok Belanda, prang ngon Belanda. Keumpat. Uroe nyoe, ci neukalon uroe nyoe. Hana lôn seubut ulama lôn, teungku. Sabab mandum ureueng Aceh nyan teungku. Na teungku hana geujak u blang, na teungku hana geu-ék u, na teungku hanya sekedar geuseumeubeuet. Tapi hana geuturi teuh peunjajah, teuh bansa blah di laôt nyang uroe nyoe ka ijajah Aceh. Hana geuturi keu nyan. Nyoe kon mandum oknum beuh. Sabab nyang geukheun ulama hana keureuja saban ngon bansa blah di laôt nyan. Dah hana urusan ngon pemerintah. Urusan ulama nyan peujak peurintah Allah, warisatul anbiya, waréh nabi. Oke, hana jak peudong partai pih. Ka jeulaih? Peue referensi uroe nyoe, teungku-teungku uroe nyoe nyang 79 thon uroe nyoe? Sejak jameun teudong pusat pimpinan Abu Dobri sampai uroe nyoe ka teudong berbagai organisasi Islam nyang na di Aceh. Ban dikalon lé teungku-teungku lawét nyoe, seulama itamong Soekarno u Aceh. Jawa nyan kulét saban ngon bansa Aceh, hana kon kulét putéh. Agama saban ngon ureueng Aceh. Awak blah di laôt dianggap musafir, ijok aneuk-aneuk yue pap bak Jawa. Hana lawan lé, tapi kon mandum. Sabab ilôn kon hana lôn peugah nyan ulama. Teungku nyan. Ulama hana jak keureuja saban ngon pemerintah. Nyan cara seupiké nyang laén teuk. Tapi peubloe nan kan, jadi menjadi kurban bansa Aceh. Bansa Aceh meujeuet keu kurban. Contoh, yue u Jakarta, jak peugöt ikrar mandum teungku dan ulama, ipeubloe nan ulama kan? Pilkada damai, pileg damai. U Jakarta di istana ya dong, ngon Jokowi roh jih. Nyan kon ulama nyan, nyan teungku biasa, tetapi ipeubloe nan ulama. Sabab ulama hana hareuem jih keureuja saban ngon pemerintah, peulom pemerintah blah di laôt. Nyoe meunyoe tamumat ngon referensi, reference ulama jameun. Keempat, hana nyang terkontaminasi dan berafiliasi serta berkolaborasi. Nyan geukheun beutôi-beutôi gobnyan warisatul anbiya, geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar demi perintah Allah, agama Islam. Hana urusan ngon Pancasila. Mantong le ulama di Aceh. Nyang uroe nyoe nyang dibina nyan sampai dijok badan dayah, ikheun diyueb gubernur na kepala dinas badan dayah dan syariat Islam. Nyan dipeubloe nan teungku, dipeubloe nan ulama, tetapi awaknyan bagian daripada mitra, koalisi, bansa blah di laôt nyang imumat ngon budi, ngon teuntra jih piôh-piôh ureueng Aceh. Nampak? Ureueng Aceh uroe nyoe hana peureulèe tapeusaboh. Meunyoe contoh, lôn bri analogi ngon saboh beuh. Beudôh geutanyoe banmandum bansa Aceh, banmandum komponen bansa Aceh ék lam saboh moto. Meujak keudeh ho tujuan. Warab keudeh. Saboh kapai keudeh ju tajak. Berarti tajak haji kan? Hah? Na seubahagian na keulompok inoe. Nyang banmandum ureuëng Aceh, bansa Aceh, teumasok ulama Aceh geutreun ka trok bak tujuan. Ho? U Jeddah keudeh. Airport Jeddah keudeh, geutreun, tajak keudeh. Na teungku-teungku bunoe hana jitreun. Ngon sipa-i sibagian dalam nyan. Ureuëng Aceh cit kan? Hana geutreun nyan, geuteupeue pitang. Sabab hana tujuan nyan. Tujuan saja lé geucok saboh kitab ubeuet geubaca lé nyan supaya bék rhot peusawat. Tapi kan tujuan geujak peubuet rukon haji kan nyan. Iwoe kapai balek lom nyan. Geutanyoe pane luwa teungku hana kutuho lôn. Pokok jih bunoe hana kutreun-treun lam peusawat, ibi bubu. Kan nyan keuh nyoe keujadian di Aceh. Beudôh lôn, beudôh Teungku Boy, beudôh banmandum bansa Aceh, ceurita Aceh Merdeka. Ureuëng nyan hana. Gabuek ngon buku kitab bunoe geubaca keudroe. Hana geuteupeue nyan. Bahwa peue na peunjajah, hana peunjajah di Aceh, hana geuteupeue. Nyoe hai teungku nyan, nyan kon ulama, nyan teungku. Teungku biasa. Bèk salah-salah andreuk. Sabab ijih cita-cita warisatul anbiya nyan, nyoe ka geutreun ngon teungku nyoe. Na mantong yue peue, peue geutreun ngon Teungku Boy? Na yub nyang mulia. Oh. Nyoe deungoe dah. Oh. Jadi, seubeutôi jih haba geutanyoe nyoe harôh geupeugah lé teungku-teungku nyang leubeh muphom daripada geutanyoe, kon lé geutanyoe nyang peugah nyan. Sabab i jameun meuseujid, meunasah nyan teumpat geususun strategi prang, teumasok kiban peujuangan Rasulullah. Di dalam masjid dan di dalam teumpat ibadah nyan geususun strategi prang untuk geupeukong agama Allah. Uroe nyoe peue teujadi? Hana ipeuduek budé, hana ipeuduek budé, hana ijak teuntra lam meuseujid, lam dayah, lam meunasah. Pakon hana soe lé peugah Aceh Merdeka? Lôn ka hana lôn peugah salah. Lôn tanyong inoe bak droe teuh. Na ipeuduek budé sipa-i lam meuseujid? Na ipeuduek budé sipa-i lam meunasah? Na ipeuduek budé lam dayah? Pakon dayah-dayah uroe nyoe banmandum nyang na di Aceh nyan hana mencetak mujahid-mujahidin fisabilillah Aceh? Lagèe keujadian Hamas dicetak peujuang-peujuang Hamas nyang dilawan peunjajah Israel. Pakon di Aceh hana? Pakon aneuk muda Aceh hana jicok aneuk batèe iteu'um sipa-i nyan? Karena jih hana jiteupeue dari ubeuet geupeureunoe Pancasila, di dayah pih hana diceurita Aceh Merdeka, meujiteupeue dan keu hana tapeusalah. Kurikulum pembentukan karakter saboh bansa melalui sikula umum ikheun pendidikan konvensional dan pendidikan spiritual di dayah hana lé ceurita teuntang mujahid, mujahidin fisabilillah. Nyoe hai peureulèe takoreksi uroe nyoe, nyoe keu lôn tabuka kotak Pandora geuh. Nyang seulama nyoe disubèe, lagèe subèe, lagèe èk mie yub dapu disubèe lé mie nah, meunan cit sipa-i nyan. Ditup rapat-rapat nyan. Teumpat dayah, teumpat meuseujid, teumpat meunasah nyan ka dikuasai lé awaknyan. Meunyoe jih hana seunang, itot bak pesantren lagèe Teungku Bantakia. Dipoh ureueng-ureueng, itimbak 56 droe siuroe nyan. Itimbak lagèe itimbak bui. Ka leubeh paléh jih ngon Dajjal, ka leubeh paléh jih ngon Israel ini. Nampak? 13 goe ka teujadi Muktamar Huda, Himpunan Ulama Dayah Aceh, nyang geudaftar bak Kementerian Hukum dan HAM. Peue teuma hasil jih? Na pernah dibahai teuntang keumeurdekaan Aceh? Hana, Teungku. Nyoe keu lôn nyan na ni Huda, teutapi asoe jih kon. Persis lagèe geutanyoe muka Indomie nah. Ha. Ha. Toko Indomie, tapi lam tong kon Indomie, Teungku. Beli apa mandum. Hai ata ureueng Aceh muka. Tagung Indomie dah nyoe. Meunan keujadian uroe nyoe di Aceh. Na ni saja ulama, tetapi fungsi ulama, kehidupan bansa Aceh uroe nyoe leubeh parah. Pakiban banmandum syiar Islam, dakwah Islam, tetapi ureueng Aceh makin terpuruk, terpuruk, terpuruk. Arti jih, meutem paneng, meutem paneng, meutem paneng, payah plueng di Aceh. Plueng u keudeh u Malaya mita raseuki. Pakon Jawa dikirém tiep uroe, tiep uroe, tiep uroe. Dicok tanoh Aceh, dipeugöt rumoh jih, dibi jatah udép. Jawa seunang dan bahagia di Aceh. Ureueng Aceh menderita nyang lahé di Aceh, payah plueng Malaya, payah plueng Medan, payah plueng Pulo Jawa. Pakon? Nyoe na geubahai bak Muktamar Huda? Peue na ibahai jameun bak Muktamar Pusat nyang ipimpin lé Abu, hana, Teungku. Ka habéh buku lôn lop, hana. Pakon? Karena memang bunoe watèe jak haji bunoe, kan kon jak haji gaék pesawat saja. Hana tujuan teumpu. Tujuan baca doa bèk rhot pesawat saja. Geubaca doa uroe nyoe bèk maté Indonesia saja. Asai ibi bu lam pesawat, Ibi buet, tanyoe na tujuan teuh tajak u Meukah nyan tapeubuet rukon haji. Igai ibalek pesawat, ibalek pesawat geubalek inan. Walaupun di dalam nyan ureuëng Aceh mandum. Jadi tujuan yang berbeda, ha, doa yang saban, tujuan yang berbeda. Meunan Teungku peusan ulama. Uroe nyoe kan geutanyoe jak peuingat gobnyan, gobnyan geupeuingat geutanyoe, karena gobnyan ileumèe geuleubeh le. Pakon di gobnyan hana tom geuceurita teuntang nasib negara Islam Aceh? Pakon gohlom dihôi lé sipa-i lagèe gobnyan jak, nyang doa, jak rugum boh-boh khreh, kheun Pancasila, kheun lagu-lagu Indonesia Raya? Meunyoe lôn kheun nyan, nyan kon ulama. Ulama jih hana berafiliasi ngon penjajah. Meunyoe lôn boh makna, lakèe ma beurayeuk lôn hana lôn sebut nan tia sibi. Karena ulama nyoe ureuëng nyang paling suci, teumpat meunumat bansa Aceh. Ureuëng tuntun geutanyoe, ureuëng buka pikiran geutanyoe nyang peureulèe talindungi gobnyan. Tapi ketika gobnyan ka terjun di dalam sistem Indonesia, gugurlah nan teungku gobnyan, gugurlah nan ulama gobnyan. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah.